ei täna laulame Alabamast ega ka Grande Riost, vaid Väinost, kes tubli talumees sai rahad peale Priiast. Tahtis Sõko talu ta rajada, et teha seal mahe jäätist, aga põud pani paska ja kaer ei kasvanud ja veis ei väljutanud väetist. Aga jumalal on aineid veel, see on botaanika. Ja osadele meeldib hoopis see. Ja Väino saigi teada, mis sul tehad see. Talu jäi võlksi, kui üle soot ootsil ja Väino ohkas, mis ma siin lootsin. Eit oli närvis ja luud käes röökis, et kas nüüd surnud sen jootsin. Eit mine munni, ma jäta veel jonni ja need asjad siin ei jää nii. Võtan aja maha, panen Netflixi käima ja vaatan sealt Breaking Badi. Sest jumalal on aineid veel, see on keemia. Ja osad arvavad, et see on cool. Ja Väino saigi teada, mis on opium. Väits läks hoovusest külvasseeni ja käive oli miljonid jerod. Sulased voorisid suurlinna vahelt, kõigil mustad mütsu pisipa jerod. Naabrimees sai aru küll ja küsis, mida helli, kas sai karda siin vanglatrelli. Väino aga näitas, kuidas mõnitakse kitse ja ütles, et karda kartelli. Jah, jumalal on naineid veel, näiteks psilotsiin ja osade.